Салам алейкум, сыйлы телекаравшылар! Эфирде Карашай-Шеркеш оькимет телекомпаниясынынъ ногай боьлиги. Студияда Асан Найманов. Беремиз сонъгы хабарлар. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезов Керуьв Кавказдынъ Ростехнадзор басшысы Алан Цалиев пен ис йолыгыс озгарды. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезов юртымыздынъ яшавшыларына «Это у нас семейное» деген конкурста катнаспага шакырув этти. Ногайдынъ алал улы, филология илмилерининъ кандидаты Ямал Каракаев дуныядан кеткен акында сувык хабар келди. Республикамыздынъ басшысы Рашид Темрезов Керуьв Кавказдынъ Ростехнадзорынынъ етекшиси Алан Цалиев пен эм онынъ орынбасары Марат Джанибеков пен исши йолыгысты озгарды. Кенъесуьвдинъ бас маьнеси келеятырган куьз-кыс вакытына аьзирлик эм юртымыздынъ промышленность предприятиелерин кулланувда коршалав болады. Ростехнадзордынъ куллыкшыларынынъ да, бизим савлайымыздынъ да энъ бас маьнеси куьз-кыс вакытты заманында аьзирликте йолыгув эм республикадынъ яшавшыларын йылувлык пан эм ярыклык пан аьжетсилев, деди оьзининъ соьзинде Рашид Темрезов. Буьгуьнги заманда республикамыздынъ ЖКХ объектлери кыска 83 процентке аьзирликти бажарганлар. Юртымыздынъ басшысы Рашид Темрезов республикамыздынъ яшавшыларын «Бу бизим аьелдинъ иси» деп аталган конкурста катнаспага шакырды. Сынасувда доьрт эм оннан да артык болган аьел агзалары, балалар, ата-аналар, атайлар эм абайлар катнаспага болаяклар. Аьр бир аьел оьзининъ тарихы, тамырлары, байланыслары акында хабарламага болады. Бизим республика оьзининъ терен тамырлары ман, бай тарихы ман, уьйкен эм татым аьеллери мен сыйлы. Сонынъ уьшин бизге коьрсеткендей де, оьктемсигендей де коьп зат бар. Кайсы аьел де «Ол бизим аьелдики РФ» деп аталган сайтта караша айынынъ 4-ине дейим регистрация этип, сынасувда катнаспага болаяк, деп язган оьзининъ официаллы сайтында Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезов. Оьмири бойы ногай тили мен каьрлеп келген филология илмилерининъ кандидаты Юмав Иманиязович Каракаев дуныядан тайганы акында сувык хабар келди. Юмав Каракаевтинъ илмилик йолы акында Фарида Сейдахметова эскереди. Ногай тилден эм адабияттан юзлеген окытувшылардынъ окытувшысы, филология илмилерининъ кандидаты Юмав Иманиязович Каракаев сав оьмирин ногай тилин тергевге багыслаган. Илмилик йолына ол аьвелги оьмирдинъ 70-нши йылларында келген. Карашай-Шеркеш оькимет педагогикалык институтында, сонъ ол Омар Алиев атлы оькимет университети болды, 40 йылдан артык куллык эткен. Юмав Каракаев Ставрополь крайынынъ Нефтекум районынынъ Тукуй-Мектеб авылында тувган. Кишкейиннен ол ятлавлар язып баслаган. Коьп йыллар бойынша Махмуд-Мектеб авылында яшаган ногай шаир Борис Иналов пан айкаскан. Ама онынъ илми исининъ бас маьнеси ногай тили болган. Оьмири бойы ол бурынгы ногай тилин тергеген, бир неше соьзликлер йыйган, ама онынъ эткен исининъ коьбиси дуныя коьрмей калды. Бизим архивте оны ман бир неше кенъесуьвлер бар. Сонъгы кере биз оны ман былтыр язда онынъ 75 йыллык мерекесине багысланган кенъесуьв язган эдик. Бизим халк оьзининъ эсин йойып бараятыр. Мине, бурынгы йыравлар, биз, йыравлар болсын, мине, китапты язып калдырган аьдемлер бизим эсимизди со бизим бурынгы эстеликлеримизге каратады. Эм сога коьре биз оларга бек муьсиревлимиз. Неге десе, аьлиги заманда бизим ишимизде, ол 50 йылдынъ аръягында бар эди. Бизим картлар домбыра ман баьри, коьбиси баьтир йырларды йырлайтаган. Коьп бар эди. А оькинишке, сойлар картлар да калмады ондайлар. Олар бар болса да, картларымыз бар болса да, мен де картайдым. Мен ол йырларды йырлап болмайман. Вот. Даже эсимде саклап болмайман олар. Не десе, бизим бурынгы аьдемлеримиз, олардынъ эслери куьшли болган. Олар эсинде туткан коьп затлар. А биз болсак, аьли айткан затты аьли мута коямыз. Вот, сога коьре, мине, мен муьсиревлимен, мине, бизим, мине, бу китаптеги Березин болсын, Османов болсын, баска бизим Умеров болсын, Радлов болсын, мине, олар, мине, бу китап, бу фольклорды, бизим ногай фольклорын, сонынъ ишинде Мамайды шыгарганлары, ол уьйкен бизге куьез, эм олар халктыкы, халкка кайтып келмеге керек. Ол халк оьзининъ бурынгысын мутып яшагандай болмага керек тувыл, мага коьре. 2015 йылдынъ кыс айларында Юмав Юманиязович тувган авылы Тукуй-Мектебте ол Фарида Атакаева ман бирге туьзген «Аьлиги замангы ногай тили. Хрестоматия» деп аталган китаптынъ презентациясы болды. Бу китапке де Юмав Каракаев уьйкен куьшин салган, эм ердеслери ога савга этип бу хрестоматияды шыгарганлар. Юмав Каракаев тек оьзининъ илми куллыгы ман эм аьели мен яшайтаган эди. Бос соьзлерге заманын йоймай, ногай тилининъ омонимлери, антонимлери, синонимлери акында соьзликлер йыятаган эди. Онынъ сонъгы куллыгы акында тарих илмилерининъ кандидаты Заида Зинеева хабарлайды. Сонынъ уьшин мине сондай аьдемлер, Каракаев Юмав Иманиязовичтей аьдемлер бизде аз. Биз оларды коршаламага керекпиз. Биз оларга коьмек этпеге керекпиз. Биз оларга мине тирев болмага керекпиз. Мен билип, савлай онынъ тувган ерининъ аьдемлери, Тукуй-Мектебтинъ, Нефтекумский районынынъ яслары суьйтип те оны коршалап, суьйтип те ога коьмек этип, онынъ эткен куллыкларын шыгарып, келген заманда: «Юмав Юманиязович, сизде тагы да нес бар, биз тагы да шыгарайык», — деп. Эм мине соьзликти бакыр ызынга еткерип болмады. Сонынъ уьшин мен тилеймен бизим ногай аьдемлерге, тилди билетаган аьдемлерге, биз косылып, сол куллыкты ызынга еткермеге керекпиз. Неге десе, савлай ол китап, китап тувыл, ол сандык, сандыктынъ ишинде савлай бизим ногай халктынъ байлыгы. Эм мен тил мен ислемесем де, мен тарих, меним куллыгым тарихтынъ бети, этнология бет халктынъ. Эм мен Каракаев пан мине кенъесип баслаган заманда мен суьйтип те тилимди суьйдим. Мен мине бурынгы-бурынгы соьзлерди окып, уьйренип, сол соьзлерди мен тилимде косып-косып соьйлеп баслайман уже, кулланып баслайман. Сонынъ уьшин кайтип излемеге керек, кай ерден карамага керек. Мен баьри затты да анъладым, кайтип ол куллык эткен. Эм мине Татарстанга барып келген заманда, мине язлыкта, мен оннан ога эки авыр уьйкен китап аькелдим. Биревси татарша, биревси арабша. А Юмав Юманиязович арабша бек аьруьв окыйтаган эди. И биз оны ман соьйлескен эдик. Мен Москвага архивка барып, древних актов, военно-исторический архив, сонда савлай ногай куллыклар, ногайские дела, солардынъ арасында мен ога со архивтинъ бетлерин йыйнап, арабша аькелеек болып, суьйтип ойым бар эди. Мага тилеген эди Мустафа Садинович Садиновтынъ переводлары савлай мине Москвада в отделе редкой книги. Соны мен ога савлай кайдай бетлерин мен алганман, оны коьрсетип, флешкасынга берген эдим. «Заидочка, сен мага Мустафа агайдынъ переводларын да бер та, мен соларды да карап шыгаяк болган эдим». Неге десе, Мустафа Садинов тилди билетаган эди бек куьшли, эм сонынъ уьшин мен онынъ соьзлерин караяк болган эдим. «Мен этермен, обязательно Москвага етип берейимши», — дедим. Мине ковид болып, савлай мине бираз мине ограничениелер болып, шыга алмадык. Сонынъ уьшин коьп ойларымыз бар эди. Оьзининъ бакыр эткен куллыкларын кайсыларын еткермей калды, коьзи артка карап кеткен. Мен суьйтип ойлайман. Сонынъ уьшин мине орысларда йыр бар ша, «Осиротела без тебя земля». Вот уже бир йыма почти болып отыр, Юмав Юманиязович кеткеннен сонъ, мине, етиси келеятыр. Мине, коьнъилигим бузылган, эм Оьзим ойлайман, не уьшин мине меним затым, юрегим, ну, авырып турады, ашыйды. Анълайман, вот сондай аьдем бизде, биз йок эттик сондай аьдемди. Юмав Юманиязович Каракаев дуныядан каьпилистен тайганы акында хабар савлайымыздынъ да юрегимизге авыр давыл болып тийди. Не десе, ол бизим баьримиздинъ де окытувшымыз, насихатшымыз эди. Яткан еринъ еннетли болсын, Юмав Юманиязович. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, «Сонъгы хабарлар». Мына куьнлерде Адил халк авылынынъ яшавшысы Муслимат Кубанова оьзининъ 75 йыллык мерекесин белгилейди. Онынъ енъил болмаган яшав йолы акында бизим корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. Муслимат Кубанова, ювыклары ога Нина деп айтадылар, Адил халк авылында тувып оьскен, сав яшавын бу авылда оьткерген эм яслайынан почтальон болып куллык эткен. Онынъ атасы Юнус авылда биринши тракторист болган, анасы Енитхан болса ногай халктынъ авызлама яратувшылыгын ийги билген. Муслимат доьрт баладынъ ишинде уьшинши болган. Атам, анам Кубанов Юнус Якубович аьруьв аьдем эди. 30 йыл тракторда куллык эткен, кырда, колхозда. Анам да колхозда ислеген. Ну, шемишке деген, куьлайлан неткен, отаган, наьртук отаган. Аьруьв караган кыйланса да бизди. Алдын, оьзинъиз билесиз, от ягатаган эдик, мынадай не от йок эди, коьгилдим от. Курай тасыйтаган эдик мектептен келсек. Доьртинши класстан эди, аркамга байлав байлап, курай аькелетаган эдим, сона мектептен келсем. Уьйге келсем, огородта, не, бакшада помогать этетаган эдим атамга, анамга. Ташке мен кабак тасыйтаган эдим, кайдам, наьртук, ералма, олар казса. Бек татым аьел эдик, мен сизге айтайым. Уьйкен эди ме аьелинъиз? Аьелде доьрт аьдем, доьрт бала болганмыз биз. Уьйкен аьптем дуныядан кешкен, язык, авырды. Кишкей бебемге 4 йыл болатыр, мине, мына каралды, оныкы эди. Анав келиншегим Зухра. Бек татым эдик. Зухра да келиншегим деп те айтпайман, аьптемдей, синълимдей болып яшайды. Бек аьруьв эди яшавымыз. Мине, эки келиншек те, аналар двоюродный боламыз, эки аркадан авыскан. Орын кайнанасы меним абам ман аьптели-синъли. Муслиматтынъ балалыгы да, яслык йыллары да енъил болмаганлар. Уьйкен аьелде оьсип, ол мектепти битиргеннен сонъ Эркин-Юрт совхозында куллык этип баслаган. Яс кызалактынъ йигерлигин, оьткирлигин, яшавга ашык карамын сезип, басшылар оны комсомолдынъ секретари этип айырганлар. 1969-ншы йылдан алып Муслимат связь боьлигине куллыкка туьскен эм 93-нши йылга дейим авылдынъ почтальонынынъ енъил болмаган куллыгын эткен. Куллыкка туьстим Адыгкабель связь боьлигине. И мында Шабаз авылында почтальонка болып 23 йыл куллык эттим. Мине, анда коьресинъ меним немди, кайтип макталып шыкканларымды. Газеталар, журналлар алты сумка эди алдын. Соьле язылмайдылар. Мен тилеп яздыратаган эдим картларга, курткаларга. Сен мен болма, кызым, яз, яз бизди, яз деп язылатаган эдилер. А соьле оьзимиз де газета ала алмаймыз, языламыз, барып аламыз почта боьлигиннен. Сав яшавы авылдынъ коьз алдында. Аьдемлер мен бир тил тавып билгени уьшин Муслиматты авыл советининъ депутаты этип айырганлар. Язатаган эдим, бир китап шыгардым, авырый-авырый. Операцияга туьстим, соннан мине соьле яза алмайман. Пятигорскта операциядан келгенмен, 2 йыл болады. Муслиматтынъ яшавында тагы да бир аьлемет сыры бар. Ол оьзи коьп йыллардан бербетин «Бас деп Ленин йолы», «Сол», «Ногай давысы» газетининъ штаттынъ тысында корреспонденти болган. Авылдынъ яшавы акында макалалар язган. Оннан сонъ ювыкларыннан, танысларыннан сарынлар язып алып, оьзи де ятлавлар, йырлар язган. Сол йыйганларын, язганларын айырым кишкей китап этип шыгарган. Баламды карадым. Бала 1 йыл дегенде мен куллыкка шыкканман. Отырган йокпан уьйде. Абам аяк бетине оны салып, казанларын асып, алдына салып кететаган эдим. Потому что менде условия йок, акша керек те. Аьше. И соьле де мине баламды колына кагыт алдырып окыттым, оьзинъ билесинъ, кеспи алдырдым. Бирге барып, Карачаевскке аькетип, туьсирип, оны мине соьле де бала карагандай карайман. Муслиматтынъ ювыклары, улы, келини, кайын синълилери онынъ касында яшайдылар. Кайын синълилери Рая ман Лёля узак куьнлерде кайынбийкелерине келип, эски картлерге карап, яслыкларын эслерине туьсиредилер. Лёля Казакова аьлемет бийке. Ол аьли 60 йыллар артта Энши-Чукун авылыннан Адил-Халкка келин болып туьскен. Ногайша тап-таза соьйлейди эм кайынбийкеси акында тек йылы соьзлер айтады. Нерде мен яс келиншек болып туьскенмен, мен тувган Манхабейский район, Энши-Чукунда. 4 йыл кайнанамда ана орамда яшаганман. Уже 44 года мынаякта яшайман, бир аьрув катнасамыз. Яман аьдем тувыл, куллыкшы аьдем, ялгыз мине баласын коьтерген. Бек аьрув бала, Асантай, примерный яс. Бек суьемиз. Кайынбийке болады. Ювык аьдемлеримиз. Мына ерде айтаман да, 44 йыл яшайман. Бир аьрув татым турамыз Нина ман. Яман аьдем тувыл. 29 йыл почтальон болып куллык эткен. Мен мында туьскен заманда атасы да сав эди, анасы да сав эди. Язык тата дейтаган эдик папасына. «Почта, почта» деп келип, раздавал газеты всем. Ол да почтада куллык эткен. Нина ярдам этетаган эди. Аьше. Мына ердегилерге берип турган. Аьрув аьдемлер, тан аьдемлер. Зат айтайым. Мен, например, балаларым мына ерге оьскен, эки бала анаякта оьскен, орда затта оьскен. Биреви 3 ясында кишкей Рахмет, анавы Бела 4 ясында эди мында коьшкенде. А мында кишкейим тувган. Бир якка бараяк болсам да, Нинадынъ абасына калдырып баратаным. Муслиматтынъ яшавы енъил болмаган. Ол ялгыз улын оьстирип, ога билим берген, яшав йолына салган. Юреги толгаса, ол ятлавлар, кыска хабарлар язады. Яшавына бир де оькинмейди, ярык коьзлери мен алдыга карайды. Фарида Сидахметова, Олег Малхужев, «Сонъгы хабарлар». Сары тамбыз айынынъ ызында Ногай муниципал районынынъ орталыгы Эркин-Шахар поселогында аьрекетлейтаган секер заводы шувылдырды алув шагына кирискен. Заводта туьзилген аьллер эм онынъ аьрекети акында кезувли билдируьвде. 30-ншы сары тамбызда Россиядынъ кубыласында энъ де куватлы промышленность предприятиелерининъ бириси Эркин-Шахар поселогында аьрекетлейтаган секер заводы таьтли тамырды алув исин етимисли баслаган. Шувылдыр тиелген авыр юкли автокоьликлер таьтли тамырды алув пунктынынъ каралдысына бирин-бири авыстырып киредилер. Неше тонна тиелгени акында билдируьвлерди терге келип, оларды шегилмеге йибередилер. Сонъ олар онъыстынъ сапатлыгын тергев уьшин лабораторияга йолланадылар. Мында келген секер шувылдырды лаборатория куллыкшылары тийисли ювадылар эм онынъ секерлик оьлшемин каныгыслы тергевди баслайдылар. Шагында биз 300 000 тонна алмага мырат этебиз. 6000 суткасына алабыз. 4000 перерабатывать этебиз куьнине. Ювабыз, шегебиз сорты, потом лабораторияда каралады таьтлисин. Буряк янъы келип баслаган. Кайдам, кызлар да ювып нетип карайлар. Качествосы да аьрув. А так, савлай затка да биз очень бек разыбыз. Айтайык, секер заводы тек Карашай-Шеркеш Республикасында тувыл, Керуьв Кавказ федераллык округында энъ алдышы асыллав предприятиеси болып саналады. Секер шувылдырды алув эм оны асыллав иси, соьзсиз де, куллыкшылардан йогары кайратлыкты талаплайды. Секер кайнатувшылар болса, сол затты ийги анълап, аьрекетке йогары яваплылык пан карайдылар эм кеше-куьндиз демей, оьз заманлары ман санаспай, алдыга салынган бурышты йогары белсенликте толтырмага шалысадылар. Асан Айманов, Али Бастанов, «Сонъгы хабарлар». Туьневинлерде Ставрополь крайынынъ Ессентуки каласында «Солнечный урожай» деп аталган авыл хозяйство ярмалыгы озды. Онынъ калыбында регионнынъ округларынынъ асыллавшы хозяйстволары оьз онъысларын кенъ коьрсеткенлер. Сол куьн Нефтекум кала округынынъ каралдысы да аьлемет ярмалыгы ман оьзине эс эттирген. Байрамды Ставрополь крайынынъ Думасынынъ председатели Николай Великдань, Думадынъ депутаты Заурбек Шерпиев эм тагы да коьп баскалар йоклаганлар. Амалламада белгили ногай суьвретшиси Ислам Курмановтынъ да эстеликли выставкасы озган. «Коьп коьргеннен сорама, коьп яшаганнан сора», — дейди бурыннан алып халкымызда. Соьзсиз де, бу айтув бай яшав сулыбы болган аьдем акында шаатлайды. Сондайлардынъ бириси Эркин-Шахар поселогынынъ яшавшысы Роза Джамбековна Булгарова да болады. Кырккийик айынынъ 17-синде сосы аьел тувганлы 90 йыллык мерекесин белгилеек. Мерекеши мен йолыгыстан алдыдагы беруьвде. «10 бармагы 10 алтын, бир колыннан бал аккан, бир колыннан май аккан» деген айтувларды халк акыйкатлайына да аьел баалыкларына сый берип, ясуьйкенлерди оьрметлеп, кишкейлерге ийги аьдетлердинъ асыл байлыгын синъдирип билетаган Роза аьей Булгаровадай аьдемлер акында айтады. Ян косагы ман бирге аьел туьзип, 65 йылдынъ бойында куванышлы яшав суьрген аьей бактысына уьйкен разылыгын билдиреди. Ол шынтысы ман да яшавдынъ кыйынын да, яхшысын да коьрген аьдем. Касиети бойынша йогары аьдемшилиги болган ясыуьйкен уьйиндеги бай сулыбы ман, йиенлери мен толы боьлиседи эм оларды да нызамлыкка, алаллыкка уьйретеди. Кубанхалкта тувганман. Окыганмыз Кубанхалкта доьртинши класска шекем. Оннан сонъ бизди Эркин-Халкка аькетип, сонда окыганмыз. Шесть класс кутылганман мен. Аьше. Оннан сонъ биз, кавга басланды, нетти. Соны ман биз окувды да койдык та, колхозда куллык этип басладык. Балалар, 13, 14 ясында балалар бизди колхозга кететаган эди. Йок, оннан ишпеге йок, киймеге йок. Дальше болмады, соны ман колхозда куллык эттик. Колхоздан сонъ киевге кеттим. Киевге кеткен заманда меним хозяиним де, аьруьв куллык эткен аьдем, Шаксыга кетти. Емеге, ишпеге йок заманларда Советке кеттик. Сонда куллык этти 11 йыл. Шахтёр болып, бек аьруьв грамотасы да, неси де, кудраты да бар. Оннан мында кайтып келип, заводка туьстик экевимиз де. Уьш бала болды, уьш яс. Балалар уже бираз уьйкен болганда, мен де сонда туьстим. Заводта уже 27 йыл куллык эткенмен. Аьше, сонда куллык эттик, ол да сол такым этти. Оннан сонъ пенсияга шыктым. 55 ясымнан. Сонда шыкканман. Соны ман мине яшайман. Аллага шуькир, уьш ясым болды. Яслар уьйлендилер. Коьтересинде семья болды. Олардынъ уллары болды. Оннан да правнукларым 11 правнугым бар. Сегиз внугым бар, аьше, эки внучкам бар. Коьтереси де уьйленген, коьтереси де ян-якта. Моряга кеткенлер, бирев аьриякта, бирев оныякта. Аьше, кыйынлык коьрмеген аьдем йок. Уьйкен аьруьв начальник улым да оьлди. Мине ерде ана заправкада осаган эди. Начальник, строитель болып куллык этти. Соннан авария болып, ол оьлди. Онынъ уьш баласы калды. Энди уьш баласынынъ ана уьйкен улы Краснодарда институтта куллык этеди. Не, декан помощниги болып этеди. Ол на пятёрку сонда калдырганлар институтта. Ана бирев де суьйтип кутылган институтты. Кызы Москвада, неде, институтты кутылып, сонда преподавать этеди иностранный язык пен. Сондай яшавлар. Мындагылар да орнаскан, коьтересинде балалары бар. Кавга йыллардынъ баласы соьзсиз де яшавдынъ авырлыгын коьрген эм кайратлыгы аркалы коьп табынышларга етискен. Баьленше йыллардынъ бойында ерли колхозда куллык этип, тувып оьскен Кубанхалк авылынынъ оьрленуьвине де номай косымын киргизген. Абай бек аьруьв аьдем, тагы да айтаман. Меним атам-анам уьйреткендей, мени суьйтип уьйретип, суьйтип акылга нетип турады. Бир куьн бир яман болган йокпыз. Татым турамыз, бек аьруьв семья. Бек аьруьв аьдем, бек танъ аьдем. Бир-биримизди коьрмесек, телефон ман созваниваться этемиз или бир-биримизге келемиз, бир-биримизди сораймыз. Терс ерин. Терс еримди туьзетеди. Аьруьв ерин уьйретемен. Суьйтип турамыз, кайым. А сиз мына юртта кайсы йылдан баслап яшайсыз? 2002 годтан берти. Соннан берти мине турамыз, соннан берти бир-биримизди билемиз. Кыскаяклы коьп йыллардынъ бойында ерли авыл хозяйствосында билек туьрип ислеген, коьп йыллык намыслы эм каныгыслы аьрекети уьшин оькиметимиздинъ баьленше йогары савгаларына эм сый-мактавга тийисленген. Айтпага, социалистлик сынасларда катнасып, йогары етимислерди де тапкан. Асан Найманов, Али Бастанов, «Сонъгы хабарлар». Краснодар каласынынъ ипподромында атшылардынъ яшавында уьйкен янъылык болды. «Сады Придонья» деп аталган уьйкен савлайроссиялык дерби баргысына сынаслар оздылар. Онда уьш ясарлык минилетаган атлар катнастылар. 2400 метрлик узаклыкка шабысувда Дагестан Республикасынынъ Ногай районынынъ Куьнбатар авылынынъ ат клубыннан Хиро Мо деген ат баргылы биринши орынды алып, уьйкен савлайроссиялык дербиди утты эм 10 миллион маьнет акшага тийисленди. Аттынъ уьстинде уста жокей Мирбек Мамуров шапкан. Енъуьвши болган аттынъ иеси халкымыздынъ йигит ясларынынъ бириси Фазиль Койлакаев болады. Болган ис акында Фазиль телефон ман хабарлады. 3 кыркуьйек айдынъ куьнинде Краснодардынъ ат мейданынынъ уьйкен ат шабыс куьни озгарылды. Солардынъ ишинде алтыншы ат шабыс Россия бойынша дерби 3 ясар аргымакларга багысланган. 12 аргымактынъ арасында бизим Куьнбатар авылдынъ атшылар клубынынъ айгыр аргымак Герой Мо катнасты. Эм сонда биринши орынды байырладык. Алдыда сизди куьн аьли акында билдируьвлер саклайды. Мен болсам сиз бен тагы да бир юмага аманласаман. Яхшылык пан калынъыз. 11 кыркуьекте Карашай-Шеркеш Республикасында ава таза. Черкесск каласында кеше ава 8 градус, куьндиз ава 21 градус йылувлык. Ногай районында ава таза, булытсыз. Кеше ава 10 градус, куьндиз болса авада 19 градуска дейим йылувлык.